Izinja zam zihlala ngesipani, izofika iplani. Sithatha le taxi, izosibeka ebram. Bantwana bahlanya, masingena sibalethela ukushisa. Mina nezinja zam zihlala ngesipani, izofika iplani. Sithatha le taxi, izosibeka ebram. Bantwana bahlanya, masingena sibalethela ukushisa. Sibalethela ukushisa, sibalethela ukushisa kwa, sibalethela ukushisa, sibalethela ukushisa we, sibalethela ukushisa, sibalethela ukushisa kwa, sibalethela ukushisa, sibalethela ukushisa we. Gagasi kwalikabanana. Yho, kaziba ngubani ke o efuna ntoni kona? Oh, kuthe kanti ubalulekile lo mntu. Hello. Unjani? Ndiyaphila, unjani wena? Ukubamba ifowuni andiqondi uba into enzima eyo mos. Ifowuni ibisepokethini, sithando sami, sorry. Okay, akho ngxaki ke. Ndicela ukubona namhlanje uba awukho busy. Oh, okay ke, andikho busy, singabonana. Bendicela ufike ngo-1 Oh, akho ngxaki ke. She never touch me like you. She never fa fa fa. She never fa fa fa. She never kiss me like you. Like you. She no respect me like you. Like you. She make my food, she go fa fa me. Ke ngoyintoni busoyibaleka wena phaya? Hayi lo nam ndibone ngobaleka, nam ndabona nam nje ndibaleka. Oh, ubaleka xa kubaleka mna wena. Ugqibelise undikhomba ngom noba next time ndizokuqhawula ndikuphosele izinja ziwutye. Hayi ke, sobabini asinashonga loo nto. Hayi bo manje, tingathi akho mvisiswano nje apha. Ikhona imvisiswano lapha, Jeni mfethu. Hayi, masike siye kancinci. Ndiyacinga uba fanuba uyazi uba lusuku lwakho lokugqibela oku. Ndiyaqonda uba ma ngaba ungayenzanga loo nto, bocula amagugu kunye, ndiyaxelela mfana. Ndizoyenza oo nto mfethu, kodwa nam ndicela undiphe ixesha ndiqale ndithi ukuyiplana kancane. Ye, akho xesha uzolifumana wena. Ufuna uphinda undibizele omnye umntu futhi? Mna ndizocinga iqhinga lokusondeza umabhiza kuni. Wena uzisibhanxa sesiphukuphuku, seungaze uthengise umngane wakho ngenxa yobugwala. Thula ufe ke wena. Kakade zandixolela, ndaxolela kuba ndandinyanzelwe ngulaa mjita. Otherwise ndandingeke ndixolele. And ingathi sowungena iindaba ezingafuni wena, fokofu, hamba la kwedini. Hayi, sendofane ndihambe nje kuba unesibhamu. Ngapho koko ndendingende ndihambe. Engokwena ulinde nto, ulinde uba kutshona ilanga ude ufe. And uzawufaka ekhehla uba uzanga nayo le ntwana namhlanje. Molo Tshomi. Ewe, ninjani zitshomi zam? Siyaphila, njani wena? Ndiyaphila nam botshomi. Niya ngaphi nani asenaqhubana? Siya eshop wena. Hayi bo, naku njengeshophu, yeyiphi le niya kuyo? Asiyifumananga into besiyifuna khona, sakhetha ukugqithela ngaphandle. Oh, alright ke tshomi, mandinishiye. Enye into ndisenohamba ulibalulekile. Okay ke tshomi. 2018 lapho you still a teen, angazi ngimele ngithini. Yho, ziba into endizoyithini nale. Khona ifike kanjani kuyo yonke le nto? Yho, ndazenza shem. Hayibo wena, ubonakala uthetha wedwa, sithini, uyageza? Hayi, futhi nje. Hayibo kwedina, libali bani kwakulobani? Hayi kaloku, ubhuti yakho ngulo isibhamu apha phezulu. So nje into yakhe sisigora nje mahala, kahle kahle akandothusi. Andinapha kuthi ndiyabuka. Hayi. Oh, you know that been so humble shop but what you need, I wanna see you forever. Fikile umntu wani ubethe wagakanxa ngoku. Eyi. Nanga amajita ahleli phakathi, kuthetha uba xa ndingaya phaa ngeke ndixolele na? Eyi, kodwa mna ndithini, ndiziname ndiye phaa. Eyi, kodwa ndifike ndibe sendlini and nguJeno, nguJeno lo owayendigeja ngentlava. Hayi, hayi, urayithi mandibagqibele kanje. Hayi, ndiyabika. Amaswidi ngoba itora ngidingi, ngidinga wena ukuthi ube isibusiso kimi. Funa ungitholele ingane embili, mangithola imali mina ngicela ingane eningi. Ngifuna wakho umuzi kithi, ngishaye isimali mangikubuka umuve. Yho, ukhwaza ngubani lo mntu wasuka abaleka? Hayi, noba uyageza, undiqhubeke ngendlela.